Saludos amigos y amigas, que estén siempre muy bien. Hoy vamos a saludar a Alexander Ortiz, a Sopla Monda y Carwitz Jesús Meléndez en México, a Sopla Mende y a Jesús Meléndez en México, que estén muy bien. Hoy vamos a comentar un poco los sonidos. Hoy vamos a ver el sonido del águila. Lo vamos a ver varias veces, el sonido de un gran águila, unos 3-4 veces. Y después Mario Clemente va a hacer también el sonido del águila con el teclado. Entonces vamos aquí entonces a ver entonces al águila. Ahí está el águila. Ok, entonces vamos ahora entonces aquí a buscar el teclado. El sonido del águila, viendo allí, él hace en esta águila un sonido que es el A5, este que está por aquí. Ya vamos a ver. Tenemos aquí el A5. Ese es el sonido que está haciendo el águila, entonces vamos a hacerlo. Ok, ya hemos hecho entonces la nota 5 que refleja el sonido que hizo el águila. Muchas gracias por la atención, amigas y amigos, que estén siempre todos muy bien. Bye bye.